Ni pedang Sohblei Krish Vipupo jeng dua diocese media. Kalong ke jingkemen ke bakrau ya ke Good Shepherd Parish Larumbai bamenta ke sui ke kanyo turing nopra arjar apulai kaladon ke jing Pynkyntang Lyngdoh Sohblei ya laingut ki dikon kata dikon Riki Dkhar bana ke seng declaration bat bedairu na ke sinong mul mano idikon Shemphang Dkhar bat dikon Shiningstar Dkhar na ke seng Solution of Don Bosco pat baro arngut kidai na ke sinong yong kolo la Pynkyntang Lyngdoh Sohblei yakini kilai ngut kidikon dai Most Reverend Victor Lyngdoh Archbishop ke Shillong Archdiocese haga jingi senran lang Most Reverend Ferdinand Dkhar Bishop ke Juwai Diocese ki provincial na ke seng solution but declaration ki Lyngdoh ki brother but ki reunion kunthai but Shunrang haga ni ke sniro lawan ban sakhi ki phe wajar ngut ki pa Sohblei kuntubi ki politician ki nong trai sarkar but ki ri hai ri hain jong ke challa Meghalaya Yaigo yau break try kendran belai ini geni kesini besai bat besai nak bentar geni kejilat diam geni ban Pynkyntang ya geni kelainut kedikan geni akan dikesini nak ke Paris Good Shepherd Paris nak kembali ya dikan Riki Dkhar ya dikan Shiningstar Dkhar bat ya dikan Shemphang Dkhar nongkong Ipiyang buram yau boleh try kendaraan nombor nong thau ubala pelang ini ban pelang yang kena kejut Pynkyntang Lyngdoh haga di keski haga di Paris haga di diocese jengi ba daga jingklen ipiyang buram ya Most Reverend Victor Lyngdoh Archbishop John Kesulam ubala piyang Sohblei na do menchua Chua begin yo bishop akan dekat diocese ba Pynkyntang yang dikidikan dan kebetulan Archbishop baik ba kilalong nong syarai bishop jadi menchua hal itu Islam beradan
badminton pidon lang hati juni isiau ba pidang long kumupahi nanor ba pidai at bishop jong kene jenaniam juni Ipiliang buram ro hangne dan bob ngidon di provincial jong kini kidikan juni ya Reverend Father Paul Alfredo Lengkot provincial jong Selesian Shillong province but vice provincial badero provincial elect pada sajid hakini bisni ban Salong provincial hakini kibnai ban Sawan Ipiliang buram ro ya Reverend Father Pius badai provincial jong Clarisian Fathers Bandudon lang bagi hadang istri bansiran lang yakini gidikan jungi bat kumjor yapi sista gerunyam bat yapi kipa Sohblei sepange idon hangne di nong mikmat jong kiri sokar Kaniam karukam ha kebapen kentang Lyngdoh Sohblei ya kini gidikan Dongin Shemphang lang ha kini kejing le niam da kejing kemen banduai kerpang na kebenta kini gidikan Dongin ya yang banya Shemphang ha kejing duai Tarukun Barmen Sembapun Kajing aye chung krai chung yu Jesu Christ Kajing ye chung Sohblei Lemma kajing lop chung men Sembapun Kindan ringkat Pati baro O hemen ko para Don kubur bayulong kinawpak Kitab usia ngan sasat men sikade hautrai umen se mutrai Sohblei udan hanga namar utrai lakan sila yang banra ya katbor babha syaki badung Kristan Thessalonica Golpara tu shat men borobor tu duai klem sange tu ai ngut ki boro na ba kani kalong komon Sohblei na gabenta jompi how Chris Jesus what pen lip yo men say when you bring ye kijinge tu lupa Henry tu dah bishar ya ki ei balro. Utsrai dan rengkat bati Kajing tulen gospel bukoy Katumu yonis
kadon wei bring walapa no blay kakerceng sungu kalong yonis ulawan nagbanca bansaki ban yeng saki yakajusai baboro kinyo ngit leng ba jong omdei mo kata kajusai Andre ulawan bansaki ya kajisai Wakane kalong kasaki jong yonis Haba kiju kilapa ya Lyngdoh bat kilebi na Jerusalem ban kiliyu Pidei uwe ulapla Omshem lalan Andre ulapla Leng kinwan shakmat Idikon Shiningstar Dkhar Ngadon hang nei bat matloi Idikon Shemphang Dkhar Ngadon hangne bakitoi. Idikon Ricky Dkhar Ngadon hangne bakitoi. Kopa jong lei Gilaya snow dalagi jong kishkol Ya kajubang Kapamik na kasuntur Jong kini kidikon Daladehi Kimon Bati kloy bansa Pynkyntang Na kadanta ki kam Sohblei Menta Ning kong ni siap sabat kerana Pynkyntang Shemphang ka deity Jong ki Lyngdoh Sohblei Kini kilaiwat salong ki Lyngdoh Sohblei Kabaling kong ki Lyngdoh Sohblei Kidei banlong Ki atiar Bankerku ya baro Isyam yang kini kitab Genesis Katsau Katnyau Artisau Melkisedek Lyngdoh Allah kerku ya Abraham Pemjuru kitab Jikhen Lenong riu Atu Nyau Waran Lyngdoh Allah kerku ya Kipai Israel Ka kitab Mika Katnyau Cipau Katlai Mika Allah kot Yau Levi Bankerku ya Nadu kajukang barim hadu menta Lyngdoh kidei tiar ban kerku kerdo Bar Lyngdoh kidei kilong syarai Ladom dan nong syarai kadang baik kecil huri hura haka paris haka balang haka daisis Uji sulatung kenang Yau Petrus kubong syarai ke balang Yohanes atuwei katsad katendai Matinya Shua bansa Pynkyntang Lyngdoh Sohblei Kadei ka deity jong ki Banatu hok Hakamat uniu paiba pailang Yaga jim temu basisya bat bahok jong ki Bansimti kani kekam Lyngdoh Sohblei Te dilarai kot Bat damon sisya Bansimti ka deity Lyngdoh Sohblei Kum kilong trailang babidor Jong Lyngdoh san Hakabasumar Hatsai kan hunang berat jong blay Kapok kacialam jong mensim bakut Haoy mengarai kut bat mamon Baka jingki hirat jong Pakistan Laka jim play baka jihayeng Bakam kami Yaga jim kenyai ukres bakut Yaga sakamen jim mapop jim penyesuk Kakum gaji kai pateng jong kabalang Haoy mengarai kut bat mamon Pikloi ban puram bat ban kongu Yau Lyngdoh sat jelang Bari bahalo jengpi Haka hok kakum ka hukum Haoy ngakulas kebat ngakloi Ublei trai kenrat Beras dang yakini kakam Kababapi Un pendep janai yakang Pikloi ban puram bat kongu Yau Lyngdoh sat jelang Bari bahalo jengpi Haka hok kakum ka hukum Hoy ngakular skambat ngakloi. Ublei trai kenrat Belas dang yakini kakam Kabapapi Un pendep janai yakang Pikloi ban puram ban kongu Yau Lyngdoh sat jelang Bari bahalo jengpi Haka hok kakum ka hukum Haoy ngakulas kebat ngakloi
Sohblei trai kenran belas dang ye kene ka kam ka bapa pi un pendep janai ya ka Mentai kita kaya kejulan lak dak bahap Sohblei upanok neng Sohblei ukun openim kaperteng Sohblei umitsim bakuyu wayu blei Trinity bakuyu wayu blei Maria bakuy Michael Gabriel ben Raphael bakuy Angel Batul Archangel bakuy Yohanes Baptist bakuy Tinggi pajung Malay, laban Syam dijing jar-jar, Lyngdoh Sohblei jeli menang yar tahimau blei menang roy ka illang kesalang nang roy ka long breu kaman breu nang roy ka jinget Kristan dan roy ka jing kumbai mei pa kila pensum pensat yaki hakabor pa kilang kinong kilang kina Mantaro ke pensat yaki jengki Ashwa maulun dasar un penslet yaki kiba kuat jengki makin long kiba kuat kiba kentang materwaya ketinya ke kriam Sohblei trai keran Man ai jin ter khu kan do but ai jin mat ki pop pisang jang ki pa Sohblei menta ki wan chakmat ringkat bat ki bahi masian ba enduk pen slap pen kentang ki dau Lyngdoh sang Sumaria pi untuk penkuat perkentang yau pat Kristan bapin terwa ya kejengknya Sohblei Pres yau pau na penslet o mesin bakuat badagabor on riu Sumaria pi bandut penkuat kentang yau pat Kristan bapin terwa ya kejengknya Sohblei Ai jungiu Yesus Kristus yau pau na penslet o mesin bakuat badagabor on riu Sumaria pi bapindut penkuat perkentang yau pat Kristan pinterwa ya kejengknya Sohblei
Sohblei, Bagade Hop Babaro, Gibamela Tau, Kinyaro Yami, Namarabal Kuan Chami Utrai, Chumi Jesu Christ, Nagabor Gaji Trelem Jomusia Bakoi, Me I Chim, Mapet Kuat, Pynkyntang Yaki Baro, but Mem to Sangya Bandum Holiday Laukai, Kanang Badus Bami, Chilubasak Kasni, on to life in Yang Kriapakot, Shakatar Ten Jongmi. Namarga Putrai, Nikampat Jami, Badau Chuman Sim and Sumhabat Kuat, Yakini Eye, Ibanyuanra, but Pynkyntang the key, but in the Pelalong, Kamet, Mataslam, Jong Kuan Chumi, Putrai Chumi, Jesu Christ, Ubalau Komi, but Pynkyntang, Yakanega Jimaya. Namat uhi abadami lai kinoyu urashim yauku pada gabai mu yami uradwai ketu uraktia urai la desenran uon joshim batubam nakani kibaro namat kini katong kametna yagaban aiti na kapenta jopi. Kaju garupa mandala na yama, urashim kakuri, dagabai ku biang yami, lai na kusenran, uang, joshim batudi na kalipi baro, namar nili kabong kakuri jong asram jonga, jong ajutang matamay babong chukot, yagaban kami na kapenta jongki, ban na kapenta kibabon, na kapenta kachima bitupo, tole ikani, ban kanmao yanga. Kajing maya John kajing kopek ya kajing terwa kenya jong kabaran jong me batu kubur ujingnya berkajing ya jemu melaman bat penyesuk ini bat mehi juai babani kabon sa dekat bat kasam jong jong me bat kabon pundak de mesti bakul jemu ngin kelabong kawai kamen siap au kres. Doon penjana yang ini bandong cik terwa bom cikut hame, na mengin yo ya kenong pateng dan bat kibala cek congme, kerpang rengkat bat kemaria centi bakoi, katmi Sohblei, rengkat baru Joseph bakoi, kurim jongka, dan bat apostol bakoi, bat kimate bakrau burong. Don Bosco bakoi, Mary Claret bakoi, Teresa Kunung Jesu bakoi, rengkat bakoi baro, hakibani shanya, banyo jingyarap, nag jing shanya alam matlam ko jongki, hakmat jongme. Igar pat patrai, tuai ba oning jingnya, jingnya suci, pun roya kasut kasai, berjing terkim, ya berkai baro ai. Tos Sohblei akan skem. Akajingai berkicau, ya kebalang pilgrim hangning selapati, mereka bersyafri jami, Francis Babapu jami, Batu Ferdinand Dkhar, Bishop jami, Archbishop Victor Lyngdoh, akun hun ki Bishop Lyngdoh baro, berpai baro yauba, anak penlong jami, posnya utusna, ya kijinduai jangkali kejeng kesem. Aba melakot penyelumlang hakmat jumi kokpa beikun ha kejing isnai jongme tulumlang haladi yaki kun jongme baro kibalasap yang hasaklak apote Yaki helen ki para jongi jendrang betel kei kibalaklan no badia ki baro kibalapensnya bahaya me Shua batin klat na kani kajingim tok diang yaki ya kajing sa kahima jong me ang changi kermen bandon bangin ya hulang da kaburong jong me da ukres utrai jongi da ubaim da ubamete se ha kapte ya baro jibha Lembadu badhau kan manghami blake pabadan bor
Hagati Lyngdoh jo men sim bakun baro kaburam magkiro juram la juram. Kamas karawai, kay sup ang shepi. Semua yang